bakunzi ba Horikanani TV ni umunezero kandi gusubira guhura namwe ngo tuganire. Uyu munsi twagendeye abavukanyi bacu, twagendeye ikigo kiraho kirimo abantu b'igitangaza, abantu b'abasaza, twasanze abavyeyi beza, twasanze abavyeyi bafise urukundo rurenze. Rero nagira ngo mbanze ndabasabe kugira ngo babibwire, mubabone, mubamenye abaribo, mumenye n'ico kigo barongoye, hanyuma tubaganiriza twumve ingene bagize ico ciyumviro, kuko ni iciyumviro kidasanzwe, ni iciyumviro je cantangaje nukuri nagize n'amarira ndababonye, numva ndanezerewe, nifuza ko nosangiza igikorwa bariko barakora n'abakunzi bacu ba Horikanani TV. Rero murahawe ikaze, ndatangura guha kaze mama Ana ngaha aca bibwira uwo ari we, ababwire n'ico akora. ndabaramukije rwose. Nitwa Anne-Marie Nezerwe, ndi représentante légale w'iyi association Urisanze, association yo gufasha abantu bageze mu za bukuru. Ego hariho n'ubundi muvyeyi ngaha turi kumwe nawe, reka ndamubahe naba bibwira uwo ari we kugira ngo muganire n'umuntu muzi neza. Hewe murumva ivyo bintu, abo bamama turaza kubabereka, murabe ingene bameze, abo batamakazi nukuri muraza gutangara, muraza kubona ko muri ino si hariho abantu b'umutima, abantu bafise umutima w'urukundo, mugabo bakeneye amaboko yacu nacu. Reka rero mbaze mama Ana ingene iki ciyumviro mwagitanguye, mwavyumviriye gute kugira mushobore kugira ikigo nk'iki? ubwa mbere hoho abamama batanguye baraja hamwe, abamama nka 6, 8 hari muri 2002 baraja hamwe, babonye abamama bagwiriye mu ibarabara basegereza. Hanyuma bagiye hamwe baravuga bati reka tuje hamwe turabe ingene twokwegeranya barya abamama. Hanyuma barabikora, barabegeranya, mugabo bagiye barahura n'ingorane zo kubatunga, kuko ico gihe ngo bari benshi. Hanyuma barakora ivyo bashoboye, hanyuma baca begera abagira neza mu nyuma. Mugabo igikorwa ca mbere bihutiye, batanguye kuja kubimenyesha muri leta kugira ngo babemerere gukora ku mugaragaro, bafasha abo bamama bazwi. Hanyuma niho bashoboye kuronka aha hantu twicaye mu nyuma, barabazana babashira ngaha. Hanyuma muri 2007 niho batanguye kuba ngaha mu Carama. Hanyuma baca baratangura kubiyokipa, babagurira utwo bashoboye two gufungura, kubambika, kubavuza. Mugabo baca baragenda bayigira Ministère ya Solidarité ya Nyakuvyara ngo iheke, baradufasha, bama badufasha buri mwaka. Hariyo amafaranga baduha yo kubafasha, yo kudufasha kugira ngo badusayirize muri utwo dukotisation tugira twebwe abamambre, kuko abamambre twenyene ntavyo twari gushobora. Hanyuma association irabandanya, bagenda baraba benshi abamambre, baragenda bariyongera gushika kuri uyu munota. Rero abamambre turamaze kuba batari bake, kuko no mu mantene ruguru mu ma province bariyo, turafiseyo abantu ba Urisanze bari hariya bafise abamama nabo nyene bake. Hanyuma rero association nuko yashoboye kubaho gushika uno munsi, uko umuntu aronse umugenzi, aronse inshuti, umugenzi akagenda akatuvuga, inshuti ikatuvuga mu gihugu, hanze y'igihugu, tukaza turaronka utwo badusahiriza buhoro buhoro. Urabona ko nubu mwaje kudufasha, mwaje kudufata mu mugongo, kuko mwabonye yuko ibi bikorwa dukora ari bikora inka,
namwe mubishigikiye kandi mubona ko ari vyiza, namwe n'igikorwa c'Imana, namwe no kwironderera imigisha ku Mana gukora ico gikorwa. Nuko vyagenze. Imana iguha umugisha. None wewe mama Denise wavuze ko ari wewe ubasumira, ni wewe ubavuza, mbega ico gikorwa ubona kiborohera muhura n'ingorane ziye? Murakoze cyane. Iki gikorwa kitworohera cyane. Solidarité vraiment iraduha amahera, kaduha n'umuceri. Mugabo hari nk'abantu babiri bagwaye ngira mwababonye bakenera déplacement. Hari nk'umwe afise problème y'ibere mwamubonye, n'undi afise ngaha. Biratugora cyane kubera usanga consultation kuva ngaha itaxi gushika muri CMCK n'amahera menshi cyane ku munsi. Hari uwo babaza ibere bariko barahindura pansement, biratugora cyane. Hari abagwaye diabete, urabona umuti wa diabete uragoye. Shakimwo akenera umuti uwa 80,000 100,000. Hari n'abandi bagwaye amasima, biratugora cyane. Nko gufungura vraiment ntibitugora gose. Turaronka umuceri muri Solidarité, hanyuma abanwanyi bakiyingoganira tukagura nk'irengarenga, tukagura nk'ibi utuntu nyine nk'agafu kugira ngo barya akagari bahindure. Turagitwahora tugira n'Imana tukaronka abantu baduha agasukari, ariko muri iyi minsi kabisa vyarahagaze. Hari nk'aho Croix Rouge yahora iduha, ariko muri aya mezi aheze ntibaduhaye, na Finiwape ntivyakunze. Biratugora cyane gose. Mugabo ko tugira Imana Solidarité iraduha agakarite ko kubavuza mu bitaro, nta kibazo bagiriye bagiye mu bitaro. Mugabo nk'abo bagwaye diabete usanga hari ingorane cyane ikomeye. Hakeneye nko kugura ngo tugure nk'uduharage twaheze, abanwanye hari abakuturakotiza 5,000 par mois kugira ngo dushobore kugura uduharage. Yego. Ndumva ntivyoroshe, nabibonye harimwe abagwaye nibaza ko ari cancer. Urumva birabasaba uburyo bwinshi, kandi hajya abantu bakuze usanga bafise ingwara nyinshi. None nagira ndababaze, none mubona nta bandi bantu baza kubasaba? Ko nzi ko iyo babonye ikiga abantu usanga baza kubarondera, mubona biborohera, murabakira cyangwa muvuga ngo twagejeje nga canke nta kibanza gikwiye? Bimeze gute uyu munsi Amana? Uyu munsi ukuntu ikigo cifashe, dufise ahantu hato cyane tubashira, tubaryamika. Kubagaburira turagerageza tugasaye bigakwira. Mugabo kuryama ni kibazo, kuko aho baryama muraza kuhabona, turaza kuhaberekana hisha inzu, umuriro uri umwotsi uri uragira. Turaza kubereka ahantu baba muhirabire, kuko twebwe ku bwacu twari twifuje yuko aba bantu bakunda kuza kudodora ngaha, bashaka kuza ngaha tukabasubiza inyuma. Ntitwabishaka kuko si vyiza, si gikorwa Imana ikunda. Twari twifuza kubakira kujya baje, mugabo ntaho twobaryamika. Nico kibazo gikuru dufise, aho kubaryamika. Hanyuma abaza ngaha anye kugira ngo tumwakire tubanza gutohoza, tukagira uwumuzanye akatubwira yamukuye ingene bimeze, igituma yashatse kumuzana ngaha, kadusigurira, tugafata umwidondoro vyose, tukamenya tukabivugana muri komite, tukamwakira uwo muntu akemegwa officiellement. Sino anye vraiment turonse ikibanza kinini cyo kubaryamika, nta kibazo cyari kibakiriho. Yego. None nako turavuga nyene ko iyo nzu ubona mugeze hehe, hakene wiki kugira ngo mushobore kuyirangiza? Iyo nzu mwabonye hajya hakurya hajya baba, ni inzu twatanguye buhoro buhoro n'amamwe yacu makeya, hanyuma twishikana hajya mwayibonye isakaye. Ariko rero ibikorwa bisigaye byo gukorwa kuri irya nzu ni vyinshi, kuko nta miryango, nta madirisha, nta masanitaire, nta pavement, nta na kimwe, na mamire gusa aduze mwabonye, na gusakara, nta bindi. Sino ivyo onye bibonetse kaya kazu kakahera, birashobora gufasha kwakira abandi bakeya bashobora kujamwo, hanyuma tugasigara turarondera rero kuzokubaka aha mwabonye hateragiye ibigori n'imisigati, naho nyene ni parcelle yo exploiter twubaka, turonsa uburyo, turonsa abagira neza bashobora kudufasha. Ego, reka nambaze mama Denise, ariko wavuze ko
hariho abagwaye kanseri, hariho abagwaye amadiyabete, none mbubye imiti iraborohera kumengo ijya carte sinzi ko muri mituweli mu biro nka sinzi woshora gusigurira abakunzi bakumva ngene bibagendera. Bakunzi bacu abugwaye nka kanseri n'abagwaye amadiyabete kajya gakarite ka assurance babaha nako kuja mu bitaro gusa, mugabo nk'imiti ya kanseri cyangwa imiti ya diyabete ntibayibaha. Twasaba rero ko mwodufasha siritu ku bantu bagwaye amakanseri, ku bantu bagwaye amadiyabete, abantu barwaye hypertension barakenera imiti. Usanga rero mu buryo bwacu dufise imiti ya diyabete yari ufise nk'ifagitire ordonnance chaque imwe abashaka 100,000. Urumva rero biratugora, haraho tubura, haraho turonka, haraho tubura. Twasaba rero bishobotse yuko abagenzi modufasha mukaza kuduterera kuri ico ciyumviro cy'abantu bagwaye ngaha mu kigo. Hari akandi kantu twibagiye, hari nk'ubu turiko turiruka mu bintu byo muri urbanisme, nk'abagenzi baba bafise nk'abantu bo muri urbanisme kugira ngo turonke titre yo ngaha ntituraronka titre kubera nta buryo dufise bwo kwiruka kugira ngo tuyironke. Nk'umuntu rero yaba afise nk'umuntu wo muri titre foncier yodufasha kugira ngo turonke titre. Mwarakoze. Nukuri ntivyoroshe kandi nje nabacishiyemwo amaso abamambre b'iyi association benshi n'abaretraite niko nibaza n'abaretraite bisigura ngo nabo nyene kubaho ntibiba byoroshe, urumva n'uburyo bwabo gukora ico gikorwa ntibiborohera. Rero nagira mbaze mbe mwavuze ko mufise antenne ruguru, hari ya antenne ngahe mufise abanywanyi abanyokuru bangana gute? Muri amantene dufise 17 mu gihugu. Hanyuma muri province irimo dufise abamambre biyokipa abo batamakazi baba muhira nta bigo bafise ngiki dufise ngayi Bujumbura ngo babasanga mu ngo bari inventorier barazwi abo basanga mu mazu abo baja kuraba mu mazu iyo babikenewe. Ego. Okay. Murumva ivyo byose kumva barabira muhira ni bwa buryo buke bafise, ni cya kibanza gito bafise. Rero nukuri nagomba gutera akamo saba umuntu wese yumva afise umutima wo gufasha, nukuri ahaguruke afashe aba bavyeyi. Rero turaza gushira inimero yabo munsi y'ikiganiro, muzoja murabahamagara mubavugishe, hama najewe mushaka murashaka kumvugisha, ariko byoba byiza mubihamagariye nibo bona babwira neza ingorane bafise. Nukuri ndasubiye gusaba ndabasabira ngo nukuri abantu bahaguruke ku bwabo, bahaguruke kuko n'igikorwa ciza cyane, kuko abantu bakuze kenshi usanga bari abandone kandi baba barakoreye imiryango, barakoreye igihugu, ariko ugasanga mwiherezo ryabo bibaye nabi. Rero kubona barahagurutse ngo bafashe ni igikorwa cyo gushigikirwa. Rero sinzi ko mwovuga akajambo kanyu kugira ngo turangize kino kiganiro. Akajambo kanyuma jewe kubinyerekeye ka burongozi bw'iyi association, nagira nsubire nshime bimwe bivuye ku mutima, nshimira aba bashitsi batugende bwa mbere baje kuturaba batuzaniye akaganuke katari gato, naho yavuze ngo ni gato si gato kuko cane n'umutima uri imbere ya vyose, mutima watumye babitegura ngo baze kuturaba uno munsi. Hanyuma nkabashima gose abazokogwa n'ibi biganiro tugize, bakumva yuko bogira ico baduterereye, ari mu vyiyumviro, ari mu buryo, byose tuzoshima. Jewe nkaba nsubiye kubibutsa yuko nitwa Anne Marie Nezerwe, nkaba mfise telefone yitwa 79 927 570 79 927 570. Ego nkaba ndi representante legale. Murakoze cyane gose, Imana ibampera umugisha. Mama Denise, sinzi ko ari akajambo kanyuma mwaba mufise? Ego ndashimye cyane kuri aba bene data baje kuturamutsa, nukuri turabashimiye cyane. Asha nizeye ko bazogaruka.
hanyuma turakengurutse cyane n'abadufashije bose ranepasi bose turabakengurukiye kabisa. Hari nka Nose yaraje ngaha kuturamutsa n'abandi benshi nabo nyine turabashimiye, n'ubu turarindiriye ko bazogaruka. Kuri ibyo bibazo rero by'abo bantu bagwaye, hari nk'abamama bagwaye diyabete, ubona kenshi tuba dufise umuceri, tuba dufise ibiharage, mugabo ugasanga benshi ntibarya umuceri, ngo bashaka uturaya, ngo bashaka agatoki, ngo koroshe. Ibyo byose uwo bizokora ku mutima, karibu. Nitwa Deniza, telefone yanje ni 79 971 616. Mwarahezagiwe. Ego nanje ndabashimiye kubona mudushimiye cyambere kandi muduhaye n'aka kanya ngo twicarane namwe twumve ibikorwa byiza mukora. Imana ibahezagire. Rero nukuri turaza gushira izo nimero zabo hasi kugira ngo abazoboneka ikiganiro mwese muze mubone abo muzohamagara. Rero reka turangize dushimira Imana iyo yaturonkeye akanya keza nkaka ngo tuganire. Mana datarugira vyose uri mu ijuru, ntiturambirwa kugushimira kuko uri umwizigirwa, ntiturambirwa kugushimira kuko ari wowe utanga inkomezi ukaziha abavyeyi nkaba kugira ngo bashobore gukoreshwa ibikorwa vyiza bihimbara umutima wawe n'imitima y'ababibona. Twebwe twakengurutse gose kuko ivyo bakora ni bidasanzwe. Rero turasenze ngo uhagurutse amaboko akomeye kubashigikira, uvyure imitima ya benshi bumve kandi bemere bagire bakogwako bashobore kwitanga kugira ngo iki gikorwa caguke, kuko barakeneye amaboko y'abantu benshi kugira ngo nawe bashobore kwakira benshi. Baravyifuza ariko ntavyo bashoboye Mana. Ivyo byose rero tubishize mu kiganza cawe, tukwingingira gukore ku mitima y'abantu bawe, gukura bazi butunzi n'ubwawe bwose Mana, kandi uhagurutse ubushaka gukora. Hagurutsa benshi rero ku bwabo uzobukoze. Turagushimiye kandi turakuninahaje mu izina rya Kristo Yesu dusenze gutyo. Amen, amen. Bakonzi bahori Kanani, umunsi mwiza rero. Imana ibaduhezagirire muri abantu beza gose.